Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lumbôi 58. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ceulaan bagi ureuëng nyang le makanan dan keumuliaan bagi ureuëng nyang sering makan secara sederhana ataupun hana troe-troe that. Antara laén Nabi neupeugah, "Afdalukum indallah." Seafdal-afdal martabat manusia di sisi Allah, yaitu manzilatu atwalikum ju'an wa tafkiran, wa abghadukum ilallah kullu nu'imu akulu syurubun. Seafdal-afdal martabat kamu di sisi Allah, yaitu orang yang memanjangkan akan masa lapar dan membanyakkan tafakur, mengingat-ingat akan nikmat Allah Ta'ala. Dan amal kamu, perbuatan kamu yang terlebih benci semarah-marah Allah kepada kamu, yaitu tiap-tiap yang membanyakkan tidur dan membimbang, membanyakkan makan dan membanyakkan minum. Jadi, neupeugah lé Nabi, manusia nyang neugalak lé Allah, hamba nyang neucintai lé Allah, adalah hamba yang suka menahan lapar. Artinya, ureuëng nyang le tem puasa ataupun ureuëng nyang hana le that galak keu makanan, memakan sesuatu yang halal seala kadarnya saja, itu mulia di sisi Allah. Dan manusia yang paling gét, yang paling jroh di sisi Allah antara laén adalah ureuëng nyang tem tafakur, tem teumiki sabe-sabe uroe dan malam di ateueh nikmat nyang ka neubri lé Allah. Karena Nabi neupeugah dalam hadis nyang laén, "Tafakkuru sa'ah khairun min ibadati sanah." Ingat terhadap nikmat Allah. Ingat terhadap janji pribadi manusia itu dengan Allah. Janji untuk hidup dan janji siap untuk mati. Taingat deungon até, sehingga taseumike lé geutanyoe uroe ngon malam, kiban hi geutanyoe watée hana lé dalam dunia nyoe. Karena persoalan alam barzakh bukanlah hal maén-maén. Hana gura-gura lam kuburan. Jadi na geupeugah dalam kisah, dalam cerita nyang neupeugah ata nyan lé ulama-ulama awai neutuléh dalam kitab supaya ngat jeuet keu iktibar bagi geutanyoe ureuëng nyang mantong udeb. Terhadap celaan orang terlalu banyak harta dan terlalu banyak makan dalam dunia. Hai até ka le péng, geutanyoe ka kaya, nyan ka le peue tahawa, ka le peue tagalak. Sehingga lé geutanyoe hana meurasa kiban pahitnya kelaparan, bagaimana sempitnya kehidupan. nyang geurasakan lé ureuëng-ureuëng nyang hana sapeue na. Meunyoe teungoh udeb teuh lagée nyoe, geutanyoe mandum hawa teuh beuna dumpeue. Walaupun eunteuk watée ka meuninggai teuh tanyoe hana hawa teuh lé sapeue, nyang hawa geutanyoe adalah amal keubajikan dan keampunan daripada dosa. Laén hana peureulée. Jadi dalam kisah jameun, na sidroe ureuëng kaya luar biasa kaya geuh nyan. Beutôi-beutôi kaya. Watée ureuëng kaya nyoe ka brat sakét, tapeugah singkat, gobnyan ka sakét makét dan ka brat sakét. Ka hi-hi gobnyan cit sakét maté dalam keuadaan na doa. Karena ureuëng kaya nyoe terlalu takut dengan kematian, ya gobnyan meunyoe tinggai sidroe geuh dalam alam barzakh, sehingga ureuëng kaya geupeugét surat wasiat dengan keluarga gobnyan. Barangkasoe mantong nyang tem peungon lôn dalam kuburan seulama 40 uroe 40 malam, maka siteungoh daripada keukayaan lôn, lôn bri keupada ureuëng nyang peungon lôn 40 uroe 40 malam dalam alam barzakh. Geuhôi keuluwarga mandum, geutanyong soe tem peungon lôn. Geuhôi aneuëk geuh, neuhôi peurumoh, neuhôi keuluwarga rot mak, geuhôi keuluwarga rot ayah, geuhôi para sahabat-sahabat, sahabat-sahabat gobnyan, siapa yang bersedia menemani dia dalam alam barzakh, tak perlu setahun, hanya 40 hari. Pakon geulakée tinggai, pakon geulakée peungon seulama 40 uroe? Karena 40 uroe nyan masa-masa baru-baru trok dalam kuburan. Makanya dalam amalan geutanyoe ataupun dalam punan dalam keadaan geutanyoe inoe dalam dunia nyoe na sebahagian daripada gurée-gurée tanyoe dan para alim ulama-ulama awai menganjurkan untuk baca doa kepada ureuëng nyang ka meuninggai. Nah, nyang beuet bak kuburan. Karena nyan na hadis nyang neupeugah lé Rasulullah watée neutanyong lé Maimunah, "Wahai Rasulullah, nyang paleng brat dalam dunia alam barzakh nyan peue? Nyang paleng brat teurasa, nyang paleng yo jeunazah watée ka trok dalam alam barzakh peue teuma?" Neujaweueb lé Nabi, "Nyang paleng teumakot ureuëng watée ka maté geuh, watée tanyoe ka jadeh maté, nyang han ék geupike lé ureuëng nyang ka meuninggai, nyan kheueh leupah geuwoe ureuëng bak kubu tinggai sidroe geuh dalam alam barzakh. Óh watée ureuëng ka jiôh deungon jeunazah deungon kuburan 40 boh langkah, maka Mungkar Nangkir geutamong u dalam, geupriek bumoe." Keurukham-keurukhum geutamong. Meunurot keuadaan jeunazah. Meunyoe nyang tinggai dalam alam barzakh nyan nyang maté nyan ureuëng na ibadat, muslihat geujak malaikat. Teutapi meunyoe teukeudi nyang maté nyang tamong dalam liang lahat, orang yang tak punya bekal, bahkan lalai dengan perbuatan maksiat, berkekalan dengan maksiat. Gobnyan gadôh geuharab-harab geutaubat. Gadôh geupeugah-peugah Allah Taala akan geupeumaáh keusalahan gobnyan, geutaubat hana. Gadôh geupeugah-peugah Allah Taala Karim, gadôh geupeugah-peugah Allah Taala Afi. Gadôh geupeugah-peugah, "Innallaha ghafirun." Allah Taala Maha Pengampun. Rahmanur Rahim, Allah Taala Maha Penyayang. Gobnyan lalée deungon buet dosa. Geuandalkan keumaafan daripada Allah, tapi gobnyan hana pernah bertobat yang sebenar-benarnya. Bercita-cita keampunan, tapi tak pernah meminta keampunan. Cukup bahaya trok lam kubu. Karena Mungkar Nangkir nyan hana buet laén gobnyan. Buet jak teumanyong bak ureuëng nyang maté, Bak ureuëng nyang ka trok dalam alam barzakh, dan seulama tanyoe gohlom trok dalam alam barzakh, Mungkar Nangkir geukalon tanyoe uroe malam ho tajak. Putra buet. Putra tapeugah até uroe, putra meunoe, putra meudeh, putra nyang tapeulaku lé geutanyoe. Maka óh watée ureuëng ka geutamong dalam alam barzakh, keutakutan nyang luar biasa adalah detik-detik berhadapan dengan Mungkar Nangkir. Geutanyong lé Maimunah dudoe meukiban cara, "Ya Rasulullah, barangkasoe mantong ureuëng nyang meuninggai." Na ka jeuet bak geutanyoe ka na ureuëng peutalikin. Hai lheueh meuninggai, lheueh tanom, ka beureh dumpeue, ka lheueh geuseumiyueb, ka lheueh geutho keu kuburan, ureuëng ka hana geuwoe ilée biasa. Nyang taeu lé geutanyoe, geumeudoa lé biuk, geusamadiah, geuhadiah pahala keupada ureuëng nyang ban meuninggai, nyang ban tamong dalam alam barzakh, dan na geubaca talqin. Nyan malaikat, malaikat Mungkar Nangkir watée na ureuëng baca talqin bak kuburan geutanyoe, malaikat hana geutamong ilée. Karena geutham lé Allah, "Jangan engkau mempersoalkan pertanyaan itu di hadapan saudara-saudaranya." Hai malaikat, kajaga bék kajak teumanyong dalam keuadaan ikeue syedara, ikeue aneuëk, ikeue peurumoh. Kiban, ya Allah, preh iwoe awaknyan ilée barô teumanyong. Meunyoe ureuëng nyang jak intat jeunazah jih hana iwoe lom, mantong iduek inan imeudoa, dihadiah pahala, ilakée keumaafan daripada lôn keupada jeunazah nyan, maka bék ilée tamong. Gét, ya Allah, geupeugah lé malaikat. Jadi hana geutamong ilée, ka geuduek inan keudroe. Saboh langkah tanyoe tasé, taneuk woe, saboh langkah geujak malaikat. Saboh langkah treuk jiôh tanyoe deungon alam barzakh nyang mantong udeb, saboh langkah treuk toe malaikat deungon kuburan. 40 boh langkah tanyoe jiôh deungon kuburan. Ha, ureuëng paleng likot ka tinggai ka na 40 boh langkah deungon kuburan. Nyan malaikat ka trok u dalam. Tapi hana jadeh geutanyong lé malaikat dalam hadis nyan, meunyoe teukeudi na ureuëng talqin, na ureuëng peurunoe man rabbuka. Ha. Sehingga Nabi neupeugah, putra, belajar olehmu akan ilmu agama minal mahdi ilal lah, utlubul ilma minal lahdi, minal mahdi ilal lahdi. Mulai phon lahé tanyoe ka geupeurunoe ileumé agama, tanyoe ka geupeurunoe ileumé tauhid, geupeuratéb lima teupeurujih timayak teuh. La ilaha illallah, kalimah thaibah, beukai tamaté, beuseuring takheun kalimah nyan. Seulamat iman, óh watée maté, hai takheun deungon lidah, Allah, Allah dalam hati. Nyan dalam ayunan teuh. Sehingga teuka meuninggai teuh mantong na ureuëng peurunoe. Adakah bermanfaat? Bermanfaat. Sabab tanyoe dalam alam barzakh nyan tadeungoe ata ureuëng nyang peugah, teuma hanjeuet tajaweueb. Lagée geutanyoe lam teungeut, tanyoe teungeut lam bilék, na ureuëng di sampéng tanyoe ipeugah haba, tadeungoe deuh, tapi tateungoh peugah tanyoe ha, hana, ka na meunan. Deuh tadeungoe, putra ipeugah tanyoe hana tateupeue, tapi deuh tadeungoe. Meunan keu ureuëng dalam alam barzakh. Ha, gobnyan hi ureuëng teungeut, tapi jaga geuh. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe teukeudi na nyang talqin, malaikat Mungkar Nangkir geukheun bak ngon geuh. Kiban teuma tatanyong bak jeunazah nyoe peubék. Hai kiban tatanyong tanyoe nyan tugaih teuh, meunyoe putra tatanyong lah. Hai tatanyong nyan lagée biasa man rabbuka. Meunyoe nyan tatanyong, saya nyang bali peurunoe lé syedara, kan jeuet jaweueb. Hai tanyoe bali geukheun lé Teungku Imum, man rabbuka. Trok malaikat that treuk. Jak teumanyong bak droen man rabbuka. Nyan jaweueb, Allahu Rabbi. Man tanyoe kali peurunoe itu woe laju mah. Man kiban man bék tatanyong. Hai ho. Kiban pakat, nyang pakat tanyong, tanyong. Tapi hana payah tatanyong, tamé tatanyong jaweueb ju, rugoe tatanyong. Pane mungken beuna até trok tuwoe laju. Ingat ya. Jadi dalam hadis nyan walaupun dhaif, tetapi untuk beramal dia hana peue-peue, keu dalil. Hai putra teuma nyang ka rugoe that. Ha, bahkan nyan jeuet keu ibadat, nyang geubaca ayat-ayat Al-Quran, nyang geubaca adalah ileumé i'tikad. Jadi malaikat gak teumanyong, dah hana jadeh keu teumanyong, meunyoe teukeudi na ureuëng inan, leubeh-leubeh na ureuëng beuet Quran. Geuhormati ayat-ayat Al-Quran. Geuhormati ureuëng nyang teungoh meudoa, yang membaca nama Allah, yang bersalawat kepada Rasulullah dan lain-lain. Jadi lé ureuëng kaya nyoe bunoe, iganya tika meuninggai ka geupeugah surat wasiat, meusidroe ureuëng hana soe tem peungon. Kon duek i luwa, lam kubu duek. I sampéng manyét. Manyét-manyét nyan pakriban? Manyét nyan geuéh dalam liang lahat, lheueh tôb, peugöt liang saboh treuk. Tôb cit. Man pakèk silang u luwa, bèk meuninggai gurông jaga. Ka keuh hana soe tem. Ijaweueb lé keuluwarga ramé-ramé nyang kon-kon buet. Kèe meunyoe buet ya éh lam lampôh jeurat, ya éh lam jeurat kacok harta-harta keu kah. Hai ku. Pakon han katem? Itanyong lé ureueng laén. Boh peue piasan nyan? Tajak éh i sampéng manyét, tajak duek, tajak jaga manyét, trok 40 uroe, trok 40 malam. Bèk ilèe tapeugah keujadian langsong ikeue mata, lam lumpoe woyo teuh. Tinggai keu burông. Han geujeuet. Jadi na ureueng gasien lam gampông nyan, ikat nyan geujak daftar droe, han geupike lé keu gasien. Gata seungsara udép geuh. Keukayaan lé ureueng gasien nyan, keukayaan seumu udép geuh, nyang keu paci saboh. Paci keukayaan. Mata paci sineuk, kayèe geuh paci sikrèk. Peubuet geuh ureueng gasien nyan, watèe uroe koh kayèe. Geukoh kayèe, geucang-cang, geupeubloe keu ureueng nyang bloe kayèe untuk magun. Nyang keu nyan buet geuh nyan. Han ék geupike lé gasien ka meuthon-thon, peue nyang peue, peue keudeh, ka burông, burông keudeh. Hana geupike lé kan. Geujak daftar droe, ka jeuet lôn jaga. Tahu ureueng. Peue na peugah? Awak nyan sidroe han item. Ka jeuet lôn jaga, han item awak nyan kujaga ilôn, hai kupike keu gasien deh. Jai that-that péng, ureueng kaya that-that. Man siteungoh geuh. Geubayang jih gobnyan dumpeue bèrèh. Nyang geupike lé ureueng gasien nyan. Ka keuh jadeh, teken kontrak. 40 uroe, 40 malam, éh i sampéng jeunazah. Pakèk silang, bèk meuninggai gobnyan. Pakèk silang u luwa ngon iteubiet u sigen. Jadeh geuh. Leupah iwoe ureueng mandum lheueh tanom gobnyan, gobnyan ju tanom, gobnyan peugöt teumpat laén, peugöt teumpat lam uruek inan. Tôb teuh lagèe kuburan laén. Man makanan bagi, makanan sunyueng. Ha, ngon tima. Teuka trok cot uroe, kirém timphan dua boh. Ha, kiban nyang mungken. Nyang keudua nanggroe geuh. Peubulak-bulak that rukok keudroe geuh mi bahasa deh. Ha? Laén kan teuka hana buet leupie. Ka ijamin lé ureueng keuluwarga-keuluwarga gobnyan ibayeuem duek. Jadi malam phon lam kubu, kon malam phon leupah geuwoe ureueng trok ju malaikat. Trok Mungkar Nakir. Man na deuh keu geuh nyang keu bak gobnyan geujak. Bak gobnyan geujak malaikat. Peue kah nyoe deh. Peue urusan kah keunan? Oke. Hai laén kiban teuh geutanyoe. Nyang keuneuk jak malaikat bak ureueng bak jeunazah jih, tapi karena na geu-eu ureueng laén inan mangka geutanyoe. Peue piasan? Berarti seulama jeuet donya nyan baru keujadian. Baroekon hana ureueng teuma-teuma lam kubu, ureueng juan na wéh-wéh. Peubuet kah keunan? Peue tugaih? Hana, ilôn kontrak. Hai nyang geujaweueb lagèe na, peue ka tueng seumeungeut lagèe nyan. Hana, ilôn kontrak. Kontrak bu? Hai kupike lé keu gata. Jadi, ipeugah lé manyét nyan sigohlom maté, soe tem peungon jih 40 uroe, keukayaan jih siteungoh ibi keu lôn. Soe nyang jaga, kujaga ilôn. Ilôn hawa kukaya, oh meunan. Ha. Maikah nyang kana putra na keukayaan? Hana kaya teupeu. Mah na teupeu na sajan keu? Na, peue nyoe keu paci. Lagèe ho geujak paci nyang keumé, nyang keu nyan keukayaan paleng kaya lagèe nyan. Keukayaan termahal dalam udép geuh nyan keu paci, meunyoe gadôh paci teungoh beungoh deuk. Hana ngon koh kayèe lé. Keukayaan lôn nyoe keu paci nyoe. Laén? Hana. Oh, nyan sagai kah kaya kah? Nyoe. Pane paci kah? Paci droe ku ilôn. Kon supo pane paci. Hai paci droe. Pajan kana paci nyan nikah? Ka uroe nyan kah? Hai kan geupeugah nyan bagi biasa. Geuteupeue nyan malaikat. Ma geuneuk teungoh, kiban geuteungoh, meutanong. Soe bi paci nyan keu kah? Hana soe-soe bi. Ma pane sit? Ata kubloe. Pane péng kah? Ata kuminta. Nyan péng droe kah kabloe? Hai nyan. Ha, buka jeuet. Teungoh uroe keudua geujak lom malaikat. Mantong ka goe na. Gohlom trok 40 uroe. Nyang putra bak jaroe keu kah? Paci. Keupeue keu paci nyan? Koh-koh kayèe. Soe po kayèe kah koh? Hai kayèe lam glé. Soe po teuma kayèe nyan? Hana po. Keupeue keu kayèe nyan kah koh? Keupeue bloe? Ét-ét na kah koh? Meu-uroe-uroe nyan peurtanyaan. Meu-uroe-uroe. Geupaci awé geutanyong soe po awé, pakon ubé nan ka peugöt? Hana tumpôi-tumpôi paci kah? Tumpôi. Mana ka sah? Até ka peutajam lom pakriban? Kuasa. Ngon peue ka sah? Ngon batèe. Soe po batèe ka cok? Han jeuet geutanyoe hana mupo lam donya nyoe, beumupo. Uroe keu-39 mantong peurtanyaan berkisar teuntang paci. Hana habéh-habéh. Keu soe na ka peupinjam paci? Na ilakèe-lakèe paci kah ikoh? Na, hôi ba. Hai jak koh kayèe, soe po kayèe ikoh? Hana kuteupeue lôn ka ilakèe. Man na ka pastikan ikah paci kah nyan hana icok tagob? Hana kuteupeue lôn. Uroe keu-39 singoh 40. Uroe keu-40 beungoh ka trok 40 uroe, ka trok geuh malaikat, hana geupreh lé. Geukurek tanoh geuteubiet u luwa. Ureueng i luwa kuburan paih jai. Jai that ureueng. Geunak nonton peue piasan. Ah, lagèe ureueng nonton carikoi. Ban geuteubiet geuh nyan ka pucat geuh. Hai lam that lam uruek geuh, ka 40 uroe. Paci geutakong man. Ya, sebagai nyang kekayaan. Trok u luwa na ka teupeue kheun, teugeucok lé ureueng geupeuteungoh u luwa. Lôn hana peureulèe lé kaya, kacok kaya-kaya ka wakah. Yeh, ka bangai lom ikah. 40 uroe, 40 malam ka éh lam kubu, uroe nyoe tika jatah cok éh hai saboh gudang harta, meuh intan berlian permata, hana jadeh ka duo, kacok ka wakah. Pakon, ikeh saboh paci rah hana kuteupeu jaweub. Saboh paci nyang bak jaroe ku nyoe, 40 uroe, 40 malam geutanyong paci sabe-sabe. Karab seutreh ku bak kujaweueb. Hana peureulèe lôn, hana peureulèe lé lôn keu kaya. Ka jeuet gasien lagèe nyoe, nyoe saboh paci rab hai kutanggong jaweueb, kacok meuh-meuh ka wakah. Tahu ureueng. Peue teuma lé keujadian, itho lé ureueng laén kadang ka pungo jih. Hana pungo ku. Pane pungo, meunyoe pungo hana kutong peugah ba. Hana ka teupeue ikah kan bak manyét nyang geuteumanyong lé malaikat Mungkar Nakir. Bak lôn geupeukeue. Hai kiban cara geupeukeue bak kah? Hai geuh ban trok geukeunan geutanyong. Peue buet kah inoe? Kupeugah lôn kujaga manyét. Geutanyong bak lôn. Mai peue kajak jaga manyét? Ipeugah soe-soe nyang tem jaga manyét nyoe ibi meuh, ibi harta siteungoh daripada harta manyét. Meunan kujaweueb bak malaikat. Dudoe geuh nyang na paci bak jaroe, geutanyong peue teuma bak jaroe keuh. Kupeugah paci, geutanyong pane, hana habéh-habéh peurtanyaan. Saboh paci rab hana kuteupeue jaweueb, paki keuh meunyoe kaya lôn dub nan jai. Hana peureulèe, hai kujaweueb lôn. Ka jeuet lagèe nyoe mantong. Ipeurumoh gideh rumoh ka geupreh-preh puwoe meuh. Udah ureueng gasien nyan geuwoe u rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat meuh?" "Meuh puwoe geude." "Meuh puwoe." Hai ndon nak dam kubu. Nah, nak peungon manyét. Siteungoh harta warisan geucok keudroe na. Kacok kah. Pakon meunan? Keunoe ka teumong dalam kupeugah. Geuceurita teuh bak peurumoh geuh. I peurumoh geubri raya geuklik. Meunyoe meunan peurtanyaan hai Abu, ka keuh, itanyoe ka jeuet keu paci nyoe jeuet sampoe uroe kiamat. Hai aneuk meutuwah, nyoe keuh nyoe teungoh geupeugah bak geutanyoe. Peue teuma nyang geupeugah bak geutanyoe, "Janganlah engkau loba, engkau rakus dengan harta dunia." Hai tatanggong jaweueb, ha? Hai tatanggong jaweueb ngon malaikat, hai tatanggong jaweueb ngon malaikat, hana tateupeue jaweueb. Peulom geutanyong lé Allah, jai that peurtanyaan. Makanya Nabi neupeugah, manusia yang paling afdal, manusia yang paling bagus, manusia yang mulia di antara manusia yang mulia di sisi Allah adalah ureuëng yang rajin berpuasa, lazim dengan sering puasa, geutanyoe hana le makanan. Dan ureuëng yang selamat, yang mulia di sisi Allah adalah ureuëng yang selalu mengingat dengan kematian. Nyoe nyang kana, ata nyang kana turoe nyoe, tatanggong jaweueb meunyoe meuninggai teuh. Andai kata geutanyoe maté teutawoe bak Allah Taala, teungoh beungoh geutanyoe ka jiculok lé ureuëng dalam liang lahat, trok malaikat geujak tanyong bak geutanyoe. Tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka balek, nyang ka umu 15 thon. Dubna treb ka udeb dalam donya, na meu-18 thon tajaweueb. Padum thon ka keunoe huköm Allah Taala, nyang tanyoe ureuëng agam tapeugah 3 thon. Barokon pat kamoe udeb, i dayah. Dayah teuh. Meunyoe awak tanyoe inoe Rohul Mudi tapeugah i dayah Rohul Mudi. Pat ka éh ka i dayah nyan? Lam bilék, ada po ka éh, ada ka thô, thô po ka thô. Nyan ju peurtanyaan phon, thô po ka thô. Hai ka thô lam bilék. Ka beutôi thô po bèk ka peureubut duek lôn kupeuduek paleuen teuh. Kuteupeue lôn ka thô lam bilék. Thô po ka thô. Hai ka thô ngon ku, na ibi idin. Hai jih éh teuka thô lôn. Ka meunan teuh tapeugah. Mana ka éh teubantai? Na, teupo bantai? Ho bantai luwa na, cok dong dalam. Nyan sipri teupo. Tadu bantai teupo. Nyan rot ié babah teubantai gob na karhah. Hana ka teupeue beungèh gob. Malaikat geuteupeue nyoe kan keu-lucu-lucu, kapreh singoh teuh meuninggai. Nyan silop nyang tanyoe-tanyoe sôk teupo silop. Oh silop droe ku ilop. Meunyoe nyoe silop droe pane péng tabloe. Jai that peurtanyaan teungoh uroe kiamat. Peue lom tanyoe nyang kaya lewat batat. Bèk tajak hawa keu harta nyang le, meunyoe memang ata nyan hana pasti haleue. Man paki harta tamita, kaya geujok lé Allah Taala tatueng, tapi pakai ata nyan untuk taibadat kepada Allah. Bèk meuikat tanyoe deungon harta duniawi. Bèk sampai lé geutanyoe han tareumpok ibadat gara-gara harta nyan. Bak tajak lét péng uroe-uroe malam teuseumayang teuhai tem khusyuk. Bak hawa di tanyoe keu kaya, keuneulheueh buet lé geutanyoe laba uroe kiamat nuraka geubri lé Allah. Hana peureulèe tanyoe. Maka Nabi neukheun, orang yang paling selamat, orang yang mulia di sisi Allah, mulai dunia sampai trok uroe kiamat, adalah orang yang terlalu banyak mengingat-ingat tentang kematian. Beutingat tanyoe meunyoe maté teupeuki. Amphon desya nyang kana nyoe. Desya nyang ka tapeubuet na takheun keu gob. Na tapeungeut gob. Walaupun itu tapeungeut pura-pura, i gob watèe deungoe biet-biet. Ka lheueh tapeungeut ureueng, keupuah até teuh. Peugah lam bak ureueng laén, "Keumah ihan ka tapeungeut." Uroe nyoe keumah gob kareuna hék. Singoh punah geutanyoe beuh. Dunia ini penuh dengan kepalsuan. Jadi, bèk tameuhabéh that tanyoe ngon masalah donya nyan. Biasa-biasa mantong. Nyang peureulèe geutanyoe taingat-ingat meunyoe maté teupaki lam kubu. Óh watèe maté, seulamat iman peue han. Husnul khatimah peue su'ul khatimah. Mak ngon ayah tanyoe nyang ka lheueh geupeulahé tanyoe dalam dunia, nyang geumita péng uroe-uroe malam, geuilah daya, geuuseuha, geuhareukat, geubri keu geutanyoe. Pane hareuta geucok geubri keu geutanyoe. Kan hana tatupan geutanyoe dan hana geupeugah bak geutanyoe. Peugah bak Allah, "Ya Allah, teukeudi meunyoe ureueng syiek lôn na salah geuh, ya Allah. Salah geuh ngon droeneuh, bak geubri makanan keupada kamoe, bak geubri bu lôn, ya Allah, bak geumita péng keu lôn. Meunyoe roh na geucok ata gob ataupun na roh geupeungeut gob, ya Allah, neupeumeu'ah ureueng syiek lôn, bèk neupeusalah lé gobnyan, ya Allah. Lôn seulaku aneuk, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, bèk lé neupeudesya ureueng syiek lôn, neuhapus keudéh desya nyan, ya Allah. Allah, Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina." Ya Allah, ampuni dosaku, ampuni dosa kedua orang tuaku. Beutingat geutanyoe aneuk keu ureuëng syik teuh. Peue keu yah tanyoe mantong udeb, ma tanyoe mantong na lam donya, ataupun ureuëng syik tanyoe ka geuwoe bak Allah. Meunyoe ka geuwoe bak Allah, nyoe keu geutanyoe uroe nyoe jaminan. Hana jadeh maté yah tanyoe lam kubu. Arti hana jadeh maté peue? Gobnyan terbantu meunyoe geutanyoe mantong na dalam ibadat. Tapi meunyoe tanyoe hana lé dalam ibadat, tanyoe tabeudôh taplueng han tatem lé, ibadat han tatem lé, puna ni berbuat sesuatu nyang geugalak lé Allah, maka ureuëng syik geutanyoe putôh harapan. Gobnyan geuéh dalam alam barzakh hanya menerima siksaan. Hana manusia nyang hana salah, termasuk geutanyoe. Dan ureuëng syik tanyoe juga kon para nabi, ureuëng syik tanyoe kon rasul, ureuëng syik tanyoe kon aulia, tapi ma dan yah geutanyoe manusia biasa. Lôn peugah bahwa droe, bèk cok-cok tagoe. Meunyoe lôn teumé aneuk miet nyang pajoh bu dalam ataupun aneuk miet pajoh bu bak dapu umum, icok péng gob. Sabab na tabi péng. Awak kah na jajan keu bak kantin. Meunyoe na laporan awak nyang pajoh bu bak dapu umum icok ata gob, nyan bumangat até keuh. Meunyoe kon patah, meukilah kupoh. Hana kupeurunoe ceumeucue inoe. Tamita péng uroe malam rata sagoe tameulakée, soe nyang tem bi, alhamdulillah, ngat bèk kacok ata gob. Tamong ma ngon yah keu lam nuraka na kateupeue. Lôn dan gurée-gurée laén mandum berdosa na kateupeue. Membiarkan awak droe ka peubuet salah. Meunyoe biya na geumadeh, na. Nyoe sigohlom tapareksa. Aléh pih ka taturi. Ka taturi kamoe soe, ka lheueh geupeugah kamoe soe ureuëng. Lôn preh keujujuran. Soe nyang na cok ata gob, lapor bak gurée droe maséng-maséng, lé gurée nyan teuk geumeureumpok ngon lôn, ata nyang ka lheueh kacok tabayeue. Hana péng ku lôn biya ngon kubayeue, lôn bayeue. Nyoe soe-soe nyang na cok ata gob, nyoe malam nyoe lôn peugah, 'et poh 12 malam treuk beu ka jeulaih. Meunyoe hana ka meungaku, ureuëng ka meuri dan ka nyoe sabab na soe kalon dan hana pat ka ilak memang beutôi. Poh 12 ndak tapeuteubiet, hanjeuet tinggai pancuri inoe dayah nyoe. Oh, ka leupah lôn cok lôn biya peuki. Meungaku bak gurée, peugah bak gurée. Lôn teungku na kucok ata gob uroe nyoe. Padub kacok, putra kacok, peugah. Gurée droe keu treuk meureumpok ngon lôn. Ka peugah teupo kacok. Hana tapoh, hana tacutiet, hana tacukôh ôk, hana tajok peulisi. Tapi meunyoe hana, han teuntée han kujok peulisi. Ngat ka rasa kiban hi ih lam peunjara, meunyoe tacue ata gob. Poh 12 han treuk, beuka mupo, beuka mupat, beuka mudub. Insya Allah poh 12 malam treuk tabayeue ata gob. Teupo kacok, padum kacok, pat kacok, peugah. Dah hana payah meureumpok ngon lôn ri, awak cok-cok dah hana payah meureumpok ngon lôn ri. Ka meureumpok ngon gurée mantong. Meunyoe hana, teukeudi nyang ceumeucok nyan aneuk miet. Cék mantong. 'Et na cék, ubé jih mantong. Ubit ureuëng. Nyan pakiban? Ék tajok peulisi. Kadang tajok. Ha, teuka geu akai, tapeuruwang lom. Ataupun tapuwoe gampông, bék lé tinggai inoe. Lôn jok péng jajan keu awak droe keuh. Tabi bu normal. Bu ka pajoh na eungkôt. Kon hana awak droe ka pajoh bu ngon boh manok inoe, ka hana ka pajoh bu ngon keumasét. Pat teuma nyang ka hina that pajoh ngon keumasét. Baroe bah lheueh trok eungkôt lom ata geukirém lé syedara geutanyoe. Ureuëng nyang ka geuakui geutanyoe nyoe syedara geuipat dari Banda Aceh geupuwoe eungkôt keunoe. Iho bak teungoh laôt geujak mita eungkôt meubuleuen-buleuen lam laôt. Roh eungkôt kon geupeubloe ilée, keu awak droe keuh ilée geukirém. Pakon? Bék meuraheueng-raheueng, bék hawa teuka eungkôt gob. Bék gadoh ka peugah-peugah tapajoh bu hana eungkôt i rumoh keu jeumeut. Trok keunoe u dayah na eungkôt. Keupeue kajak cok ata gob? Meunyoe nyang ceumeucok nyan ureuëng na ma na ayah, malam nyoe tayue jak ma, tayue jak ayah keunoe tapulang bak thot. Meunyoe hana ka meungaku, lôn han lôn keubah awak droe keunoe, jeuet keu peunyakét. Teungoh ka peurunoe gob-gob cok ata gob. Kiban geupeugah nyang pat? Nyoe nyang teungoh tabeuet. Ata droe keudroe teutamita ata nyan haleue, tapi lewat le sajan teuh, leubeh harta dalam donya. Beungéh Allah. Apalagi geutanyoe tayak cok ata gob, tayak peukaya geutanyoe, tayak peungeut gob, tayak cok harta jih, tayak keubah i rumoh geutanyoe. Nyan leubeh lom berdausa, bék mayang-mayang. Neupeugah lé Rasulullah, dan orang yang paling marah, manusia nyang neumarahi lé Allah, hana galak lé Allah Taala keupada manusia nyan. Abghadukum indallah ilallah, orang yang sangat marah Allah kepadanya adalah orang yang banyak tidur, orang yang banyak makan, orang yang terlalu banyak meminum makanan yang lezat-lezat. Ureuëng lewat droe le teungeut. Peue jih? Ha, ci beudôh lé. Hai. Peue teungeut kah meugreb-greb? Hai. Hai, nyang teungeut-teungeut turi seumayang. Bèk payah kupeuturi lôn, meunyoe kupeuturi lôn kan turi seumayang indram droe lam kulah. Hai. Oi. Hai. Jak turi seumayang. Ka teuranju, hana ka teumpat kulah lé. Nyang teungeut beudôh turi seumayang. Beudôh, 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 beudôh. Jak turi seumayang. Maleuh teungoh tabeuet hanjeuet le teungeut. Na lagèe manok potong ka peugah droe. Ho, tameh ha, meukeujak ureuëng gaho. Ka. Ka, kan? Dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis yang lain, Allah Taala neupeugah, "Innallaha yubahil malaikah biman qalla ta'amahu fid dunya fayaqulu, unzuru ila abdi." Itu mah. Ora kajak. Lagèe weuek ka peugah droe. Dalam hadis laén Nabi neupeugah, artinya, "Innallaha yubahil malaikah," bahwasanya Allah Ta'ala mengkhabarkan akan malaikat dengan kemegahan, dengan kemuliaan orang yang sedikit makan dan sedikit minum di dalam dunia. Ngon peue neupeugah lé Allah Ta'ala dengan firman-Nya Allah Ta'ala bagi malaikat, "Ya malaikah, unzur, hai malaikat lôn, ci kalon siat lé gata, ila abdi, kepada hamba lôn, padahal aku beri bala akan dia dengan makanan dan minuman di dalam dunia, maka meninggalkan ia akan keduanya, karena aku naik saksilah, karena aku naik saksi oleh kamu, wahai malaikat. Atasku, hai malaikat, tiada meninggalkan ia satu makanan, melainkan aku gantikan akan dia dengan sebab ia meninggalkan akan makanannya, akan beberapa derajat di dalam syurga." Ha, jadi, neupeugah lé Allah Ta'ala bak malaikat, "Hai malaikat lôn, ci kalon siat lé gata keupada hamba lôn nyang hana bulu keu makanan. Makanan na lôn bi, keukayaan na lôn jok, tapi ijih hana seunang ngon kaya nyan. Lagée biasa jih keudroe. Makanan dumpeue na, tapi han ipajoh, pakon? Karena iteupeue lôn hana galak lôn keu ureuëng droe-droe. Ijih galak ipuasa keudroe untuk dipeumulia di ateueh peurintah lôn. Maka nyoe uroe nyoe lôn peugah bak gata, hai malaikat, gata jeuet keu saksi, lôn nyang akan bri. Sigoe jih hana ipajoh makanan mangat, sigoe jih hana ipeuturot heuet dalam dunia, maka lôn gantoe jih keubah donya deungon saboh keubon nyang na dalam syuruga." Lagak-lagak that balasan Allah keupada ureuëng nyang udeb dalam dunia hana bermewah-mewah. Sabab udeb mewah meuninggai cit. Boh bèk ilèe, nyang kutanyong bak awak droe, keu na beda ureueng kaya ngon ureueng gasien? Hah? Beda? Hana? Beda. Pat beda? Oh, ureueng kaya le péng geuh. Laén pulo. Le inong geuh. Manyak-manyak inong. Hôi lé, na beda ureueng kaya ngon ureueng gasien? Pat beda? Oh, ureueng kaya le harta, le moto, le aneuk. Pakon le aneuk geubloe? Ha, ureueng kaya, peugah lé awak nyoe, na beda ureueng kaya ngon ureueng gasien? Beda. Pat beda? Ureueng kaya le harta raya rumoh. Le aneuk, le moto. Ha, óh lheueh nyan geuéh ateueh spring bed. Rumoh geuboton meutingkat. Di dalam na geupakè AC. WC geuh lagèe kama geutanyoe. Meunyoe nyan beda, nyan hana beda. Na beda ureueng kaya ngon ureueng gasien? Pane na beda, na beda. Ureueng kaya, teuka brat that kaya kan le ureueng nyan. Ka jeuet keu rimueng. Mai tanyoe gasien, teuka brat that gasien jeuet keu cangguek. Jeuet keu aneuk abiek-abiek. Bèk lé ureueng gasien nyan ka ureueng. Ureueng kaya? Apa teuh beda? Hana beda. Harta beda, ureueng ka hana beda. Ma ureueng teuka le harta, ôn punyueng payang-payang. Nyang tatanyong na beda ureueng kaya ngon ureueng gasien? Hana. Ureueng hana beda. Harta kon ureueng. Gasien kon ureueng. Hai kiban hana beda ureueng kaya raya rumoh. Kiban han raya rumoh mangka le péng geuh. I ureueng gasien ubit rumoh, meunurot nyan péng geuh. Ureueng kaya geuéh ateueh spring bed, palai pih han deungon geuh. I tanyoe ureueng gasien taéh ateueh panteue trieng, ka meunan jeuet teuh. Ureueng kaya geuéh lam AC, salah droe geupeugah tôb, han jeuet tamong angén. Keupeue geujak boton? Ka abéh geujak dho lubang angén dum, ka payah pasang pakèk kipah angén, pakèk AC. I tanyoe ureueng gasien keupeue ada AC, hon tangieng AC mandum. Hai lagèe nyoe teuhah nyoe ka angén ka itamong ju hôi galak ai roi. Ureueng kaya raya rumoh, rumoh geuh raya. Geuéh ateueh spring bed, ka biasa. Palai pih han deungon geuh. Nyang bèk na program tanyoe ureueng gasien hawa keu kaya, lé ureueng kaya bèk geujak teh-teh droe keu jeuet keu gasien. Meumasalah rumoh sakét hana ureueng. Tacok ureueng kaya tapeuéh ateueh panteue trieng, han teungeut geuh, tiet nuet geuh hantom geuéh. Tacok ureueng gasien tapeuéh ateueh spring bed, ka pike teungeut geuh. Han, pakon hayut geuh meunyap-nyap. Keuneuk lheueh buet singoh beungoh mandua dan teungeut. Ureueng gasien até geuéh geuh nyang meunyap-nyap hayut, meuulat-ulat até keuleumbu geuéh teuh teumén. Lé ureueng kaya geuéh ateueh panteue trieng hana biasa sakét badan geuh, geubeudôh geuh nyan ka geuduek-duek geuh meujaga sampai singoh beungoh. Peue keujadian mandua dan teungeut? Nyang sidroe leubeh darah, nyang sidroe kureueng darah. Mandua rumoh. Oke. Ureueng kaya hana teungeut geuéh darah, ureueng gasien hana teungeut itreun darah, waboh pih beuna meutuan bulan. Kan tamah buet ideh. Ah watèe ureueng kaya ngon ureueng gasien teungeut. Na beda teungeut ureueng gasien ngon teungeut ureueng kaya? Beda? Ah, kau pikir beda. Ha, tapi ureueng kaya di teungeut ngon ulèe uyueb. Ureueng gasien geubingkui di teungeut geuh. Aneh na, teungeut geuh cit. Ureueng kaya teungeut, ureueng gasien teungeut. Watèe ka teungeut, lumpoe na mandua. Ureuëng kaya na geumeulumpoe, ureuëng gasien na geumeulumpoe. Cuman beda bacut, ureuëng kaya geumeulumpoe malam singoh beungoh putra nyang deuh lam lumpoe geubloe. Di tanyoe ureuëng gasien tameulumpoe malam nyoe, ngat na barang nyan hana ngon tabloe, preh lumpoe malam singoh. Insya Allah dan la geujok lé Allah. Ha, ureuëng kaya awak geulumpoe geuék pesawat, singoh beungoh geubloe tiket, ya aju. Di tanyoe ureuëng gasien talumpoe taék pesawat. Hana tip hana péng ngon tabloe tiket. Insya Allah malam singoh akan tameulumpoe taweng itangen, tiba-tiba itangen nyan ipo. Ha, na ka meulumpoe ka na. Wewen tu. Yang jelas kenapa sih? Bék tajak hawa tanyoe ata hana peureulée, bék tajak hawa lé geutanyoe ata nyang hana geujok lé Allah. Tateurimong apa adanya nyang ka lheueh neubri lé Allah. Insya Allah, Allah Taala hana akan neupeurugoe hamba-hamba nyang na inoe dalam dunia. Maka sering-seringlah, ha, sering-seringlah lé geutanyoe berbuat kebajikan. Nyoe teungoh hamé. Ha, bék tuwoe keu puasa. Ha, nyoe teungoh tabeuet. Bék na singoh nyang hana puasa. Ubeuet rayeuk puasa mandum. Ha. Ék beuet lagée biasa, bék gara-gara puasa tan ka ék beuet. Nyang kuilaya keuh. Kiban cara neulaya ya, kuyue angkot anoe. Teungoh ka puasa luyue angkot anoe. Ho mé anoe. Mé-mé je mantong podai. Ha, dari inoe mé keudeh, dari deh mé keudeh sampai ngon seupôt. Bék telat-telat ék beuet, ék beuet peupah-pah watée. Nyoe hana tapeugah até, hana mada ngon tangieng, ka lôn peugah lom. Poh padub ék beuet beungoh, poh 8, poh 8 beukana ureuëng teubalée. Meunyoe gurée teulat trok, peugah bak lôn. Ataupun jak peugah bak sesi pengajian. Yang bertugas sebagai pengajian, arih pengajian kontrol. Toh gurée nyang gohlom na, nyang gohlom trok balée. Meurumpok ngon gurée nyan pakon teulat. Nyan tugaih. Bék rugoe, tajok tugaih. Cok uroe ék beuet lagée biasa. Bék gara-gara tayue puasa ka peuleumoh-peuleumoh droe beu-o seumayang jamaah. Pahala geujok lé Allah. Watée ka biasa tanyoe hana meuri lé. Óh watée uroe poh 11 ka éh, bék ka wét-wét. Meunyoe hana ka éh, nyoe lôn peutreun beuet beungoh poh 12 jeuet. Jeuet. Nyoe lôn kalon singoh meunyoe teukeudi na ka lheueh tapeugah tayue éh poh 11 hana ka éh, ka keu meunoe jeuet mantong. Ék beuet poh 8 treun poh 12. Jeuet. Ha, meunyoe bék éh. Meunyoe bék, treun beuet, bék mayeuem, jak bak kulah, tueng seumayang, seumayang duha, meunyoe ka beureh, lheueh duha, beudôh jak éh. Meunyoe lôn kalon na ureuëng wét-wét, nyan mandum meuju keunong. Hai ka éh pih that, peue ka wét-wét mah. Ka geuék beuet. Watée hana tailanya, bék lakée. Teuka tabantu, beumuphom. Tayue éh poh 11, bék teungeut lheueh meugreb. Nyan awak teungeut-teungeut inoe hat nyoe, tiep peunyakét mandum. Peue hana tateupeue? Ngon sibée ni meungon poh 11. Nyang hana ipatéh meukukurong dalam umpung sibén, kupeuleueh sibén u luwa. Ka éh awak kah dalam umpung nyan. Tangan tuha bangai, ngi, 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 ngi. Ka? Dan lagi kata Sulaiman rahimahullahu taala, "Li anna atrukul Luqman min Isya ahabbu ilayya min qiyamil laili lailati ila subhi." Artinya, bahwasanya aku meninggalkan akan satu suapan daripada makananku pada petang terlebih kasih kepadaku daripada aku berbuat ibadat semalam penuh hingga waktu subuh. Neupeugah lé Sulaiman rahimahullahu taala, lôn leubeh lôn galak hana lôn pajoh makanan sampai troe daripada lôn jak ibadat dari maghrib sampai suboh. Meunyoe mutôi bagi ban, soe le pahala teundeuk ngon ibadat dari maghrib sampai suboh. Ureuëng troe dari beungoh sampai seupôt, hai geubleut até malam. Nyang keuneuk peugah lé gobnyan, meunyoe peureulée geutanyoe ék taibadat malam, maka jangan terlalu banyak makan pada siang hari. Meunyoe peureulée lé geutanyoe bék meuilanya badan óh watée malam, maka istirahatlah pada waktu kailulah yang telah ditentukan. Watée kailulah nyan nyang keu éh poh 11. Nyan éh istirahat tanyoe ureuëng dayah. Meunyoe hana taéh poh 11, mata uroe seuuem that. Puncak seuuem dari poh 11 hingga poh 1 cot uroe. Nyan hai theun utak tanyoe, seuuem. Mata uroe teungoh puncak-puncak droe. Meunyoe apui teungoh raya hu. Poh 1 u miyueb, barô leupie lom uroe. Pakon geuyue éh geutanyoe poh 11, bék berhadapan geutanyoe dengan panasnya matahari. Geupeurunoe tanyoe dalam kitab, geupeurunoe tanyoe dalam Islam, supaya geutanyoe ngat sehat, ngat sejahtera badan, ngat ék taibadat. Bék óh watée ka geubantu dalam agama, tailanya droe keudroe di tanyoe. Ha, meudaleh lé gob, meudaleh ureuëng nyoe, meudaleh ureuëng jéh. Maka beuseumatéh-seumatéh. Lagée tapeugah lagée nyan peubuet, bék payah tapeugah that-that thot. Meunyoe han ék lé tapeugah ngon babah, treuk uroe tapeugah ngon buet bagi. Peugah meunoe kon, tapeugah meudeh kon. Meutapeugah deungon jaroe. Hai ka theun tindreuk. Ka peugah gurée bingkeng. Geuyue jak keunoe, ka jak keudeh, óh watée geuyue éh, ka jak-jak, óh watée geuyue jak-jak, ka éh. Soe nyang han bri gen? Peue na tagaji tanyoe ureuëng inoe? Péng-péng droe geuhabéh bak geujaga geutanyoe. Tapi hana geuyue bayeue, karena gobnyan pih sedang berusaha untuk berbuat ibadat. Bék gara-gara geutanyoe meuilanya gob, susah that gob. Meunyoe batat awak droe keuh keunong thot dewan guru, dewan guru nyan watée tathot beungéh cit, weueh hi. Padahai salah-salah awak droe keuh. Ilong lôn thot dewan guru. Ilong tanyong pakon awaknyan meunan, ka lheueh tapeugah abiah hana ibeudeh. Mah hana ék ka jaga. Ibeudôh dewan guru meuseupôt awak droe keuh, gara-gara lôn thot jih. Ka peugah droe ka bingkeng guru, ka pulan, ka pulen. Padahai kon, awak kah kajak peupaké lôn ngon dewan guru. Ci beuseumatéh-seumatéh. Na tak deuet. Jaga tugaih droe. Meunyoe trok keunoe dayah han jeuet tapeurunoe, beudayah woe. Tinggai nyang jeuet-jeuet tapeurunoe mantong. Nyang han jeuet tapeurunoe hana peue-peue. Lakée idin ju keudeh. Daripada jak meudawa gob gara-gara tanyoe. Ka dawa seksi nyoe ngon seksi jih, ka dawa dewan guru nyoe ngon dewan guru jih. Pakon dawa? Watée cuti nyan awak droe keuh, weueh até gurée jih, padahai awak droe keuh batat. Meudaleh gob cit lom. Nyoe meunyoe trok laporan bak lôn, trok laporan laju-laju, sipo pulan jih meudeh, sipo pulan jih meudeh, nyan hana kubah lé nyan. Bilék pih han sép. Dan ka lheueh ka ngieng keudroe ka hana sép bilék. Hana peue-peue. Meunyoe kira-kira han ikot peraturan, lakée idin woe ju keudeh. Ha, peue teuma tinggai inoe, ataupun jak mita dayah laén nyang geuteurimong lagée batat droe keuh. Na man dayah nyang geuteurimong ureuëng batat, na kayue peugah dayah bak abu keu saboh. Kah pimpinan. Abu keu ketua umum. Mak keu sekretaris. Abu Syik keu seksi jamaah. Ha, ka musyawarah aju inan. Nyang kon-kon di awak droe keuh. Nyan na ka deungoe ada peugah? Ha, eunteuk beuna sawo ala kadar. Pajoh makanan bacut, putra nyang mungken. Ngon ék tapuasa, bék jeuet keu alasan singoh uroe. Ha, wallahu a'lam.